Okay, Leit, willkommen zurück bei Creativerse. Des heißt, wir bauen wieder munter. Denn wie mer wissen, zum Bauen gibt's immer was. Und des bei bestem Wedder. Ja, pass auf, jetzt schau ich erst einmal ins Lager. Denn wenn ich mich recht erinner, dann war da der Keller noch nicht fertig. Der Keller des Lagers, was ist denn da los? Wohnen eingebrochen? So, wie schaut's aus im Keller? Oh. Die haben zumindest ausgebuddelt, gell? Da könnt ich jetzt eine Mauer reinziehen. Aha. Eine Mauer, warte mal. Was haben wir da gemacht? Das dürfte ganz außen sein. Warte mal. Aha, seht das? Und da könnte man theoretisch ein paar Fenster einziehen, oder? Oder so mal, ha? Schau dir die Dio. Total defekt. Also, die los ich mal. Jetzt muss ich erst mal schauen, wie mir das ausgeht. Da könnte man theoretisch. Grad sind die? Nicht, oder? Aber, waren sie mich, hä? Ja, so, mein Schwein, was tust du da? Nicht das? Dann muss ich aber da auch und so mit. Ich hoff grad, es geht mir aus. So wie ich mein. Dahinter war nix, oder? Warte mal, war das jetzt ein Fenster? Schon, gell? Ja, ja, jetzt hab ich die Sau da erinnert. Ich hoff grad, die scheißt mir nicht ein. Dann zieh ich jetzt da die Mauer her, oder? Eine Mauer. Welche nemm ich da? Scheiße, gar nicht dabei. Das Stacked Stone Wall. Pass auf. Dann mach ich das. Wie machen das am besten? Erst einmal zuklatschen, gell? Und dann schauen wir weiter. Jetzt bräucht ich, ja, die schräge Dach. Ein schräges Glasdach. Haben wir sowas? Schon, gell? Ah, da schon. Das war dort das neue Update gekommen. Der Battle-Modus. Wenn du mich fragst, ist er ein bissel deppert, gell? Aber hinten und vorn. Pass auf, Leder. Mei doch. Des knall i ma. Scheiße, geht ma des aus. Oh Gott, i sieh nix. Alter, so muss des sei. Geht des? Dann werd nämlich draußen zu. Wart emol. Erst emol kontrollieren gehn, den Scheißdreck. Wie schaut dann des aus? Ja, ja, ma kann schon losgehn. Im Grunde. Ja, des hammer, ja. Des hammer schon gehabt. I brauch jetzt mol e bissel Reggae, Mann. Do könnt ma. I weiß net. Die Erde do, hä? Die schaut e bissel blöd aus. Müsst ma noch theoretisch weg do, oder? Geht gar net anders. Ja, und des do? Der hat so zumindest die bessere Figur mache. Aber die oberste Schicht, die kann e Problem werden. Wobei, wenn mer's so machen. Ja, i sag emol, ma kann's lossen, oder? I mein, es gibt Schlimmeres. Es hebt sich zumindest e bissel ab. Ja, pass auf. Und do hinten. Aha, Licht. Do muss i aber die Reih ausreißen, oder? Für die Mauer. Nein, bleib wo. Geht des? Was hab i dann do? 868, oh Gott, schön. Wir haben die Stacks erweitert. Pass auf, die Reih. Und do reißen mer ebenfalls die zwei Reihen außer. Weil wann des? Ja, so, mir hat die nächste Sau. Wart emol, wie hab i des gemacht? Unter der Kanten. Wart emol. Die nächste. Los is da, gell? Wollen mer nochschauen. Platz eh fix. Ab damit. Oh Gott, wo bin ich? Dieser depperte Battle-Modus. Das Blöde is, man kann den net deaktivieren. So, wie schaut's denn aus? Alter, das kann ich gleich weg tun. Ja, zwo Fenster gelangen, oder? Man könnt da noch was her tun, aber das wird, mein ich, zu viel. Man muss ja net übertreiben. Und dann haben wir gesagt, das bauen wir zu, oder? Aber da is net zu. Wobei, dann is blöd, gell? Man könnt es aber abschrägen. Mit dem Dach. Ja, wart mal, jetzt kenn ich mich nimmer aus. Da muss ich her, oder? Scheiße, Steine. Der Stacked Stonewall. Oh. Es mangelt hier an Stein. Aber wir haben noch was. Eine Handvoll. Mach ich mal. 160. Pass auf, da mal Erde. Da könnte man noch theoretisch auch was reinpflanzen. Was sagst du denn dann? Das. Wart einmal. Da tun wir dann Detrius rein. Herr Doktor Detrius. Wie schaut denn aus mit uns zwei? Matted Needles. Detrius. Und dann ballert ich gleich mal was drauf. Pass auf. Aber kein Baum. Magst Blüme haben? Nee, das. Wo sieht das? Und da haben wir das Gleiche. Pass auf, rot. Genau andersrum, sieht das. Könnte man auch so machen. Wobei, dann schaut beschissen aus. Oder Oder? Wie schaut das aus? Nicht das? Denn wie mer wissen, auf die Details kommt's an. Ja, pass auf, jetzt kannt ich do eigentlich. Ja, das kannt ich eigentlich zubauen, oder? Scheiße, was mach ich do jetzt? Pass auf, wie schaut's denn aus mit dem Holzbalken? Wobei, jetzt brauch ich erst einmal eine Mauer. Wobei, da könnt ich mal mit Balken arbeiten. Geht das? Dann Querbalken, da wieder oben. Scheiße. Da pass ich nimmer durch. Das passt, gell? Das. Da kann ich dann noch lagern gehen, wenn ich mag.